APSLC ta autonomous hill state si kehang lapen autonomous hill state palong edlo non ilitum da Karbi Anglong pantame NC Hills pantame ilitum APSLC atum sil bang sohem prek kache 1 2 pan bor inang po lapen long ta long wek po ilitum yong se Delhi kang ni dun long tang te Delhi dam juya philo tang te Dispur long dal dum ludunen Dispur do del long te jak difu long bang ke kang ni joy mu chot po kali magala lalu lasi lahino ili tumphan la non dobok a BJP mate bongo sena government tum yong si dobok lo blodante ili tum asik sidul nang pachitine detpo lapen ili tum article 244 eta nang pachitine detpo koson si nili labang solam kaning je kang tung mga lahen lo bithu ma constituency long nang itum social media jo news channel jo haida theklong ta hai haladak arad tum uphan CM Tuliram Ronghang batai hini CM doer lo gadi pulo tangte bithu mo constituency ke cijar mucot nang bo develop mucot nang pola son sinang litung matha tahai sita nang litung wang dame bithu mo constituency lo nang litung wang dame nang litung arong cehelat put atuwar along antawe lapena hada kamulu katung kacing thur bangke apielam lo amit hang ahem anta ting aki erang se tinga ke erla kalar bidlam lang bangli mamor kicu ating ka celaruni lasona se dinang tu mathaune halada karad non gupilo ka ceplang tuliram rong hang CM batai hini ke dokko ka jok halada karad non hemprek ke hang alam ninje je sik sidul ingtang nang ji alam ninje je halada ka ninje non gupilma ringwel nangi dongkol nang ji lahai alam se ka ninje matata ilitum sik schedule intang nang ji bisiltum APSLC pen tubok ilitum emethang jungjung aphan gali lapen ilitum edon doni ke long chot dangi puphan gali lasi ilitum haladak non APSLC tum bangke sik schedule article 244A implement back nang ji bisiltum pubom sida bithung rat tum haladak bangke non lason pinchong dan kumar lo ke chok jege ki chok je kapre kalilu ki japon bang lasi laso ke ja ke chok je se haladak lason gundagiri asai bangke claimer lason si ceplang pini herjok